France. Ya, saya sama seperti Ade. Saya mau kasih nama buah lain tapi istirahat sama aja deh buat diri. Jadi memang kelihatan mungkin dari luar tuh karakternya keras tapi sebenarnya hatinya lembut juga. Bisa dilihat kalau saya mau katakan dengan jujur untuk semua teman-teman di studio dan seluruh Indonesia bahwa Papua itu sebenarnya bukan untuk milik orang Papua saya. Kita lihat dari dalam segala hal. Hanya satu tempat di seluruh dunia yang seperti Papua tidak ada lagi. Cuma jadi bisa siapa saja dari mau dari ujung Indonesia mana, mau dari kedudukannya dalam pemerintahan apa itu hanya di Papua. Itu berarti sudah menunjukkan bahwa memang orang Papua itu hatinya lembut sebenarnya. Dari luar kelihatannya keras tapi hatinya sangat lembut. Jadi mungkin pesan saya kelihatan kok dari kakak Frans lembut sekali. Saya jujurin. Jadi okay. Jadi saya cuma sampaikan kepada teman-teman dari daerah lain kalau lihat kami yang ini kalau jalan mungkin di Jakarta di mana kalau lihat kami hitam itu gitu, tetap kamu harus bangga bahwa kami juga bagian dari Indonesia. Terima kasih Bung Frans. Bung Frans Sisir, musisi kita Frans Rumbino, kita berikan tepuk tangan sekali lagi. Terima kasih. Dan first step Nobel Prize George Saa. Ya. Semoga engkau akan menjadi ilmuwan yang mendapatkan Nobel Prize untuk Indonesia. Dan Glenn, mari kita berdiri. Kita akan say goodbye kepada seluruh keluarga Indonesia. Malam hari ini masih dalam rangka kebangkitan nasional. Kami mengangkat tema Kembali ke Timur. Dan inilah kita semua yang berada di sini adalah kekayaan Indonesia dari Indonesia Timur. Dan dunia sekarang sedang melihat ke Timur. Dan di Timur ada Indonesia. Glenn, nyanyikan lagu ke Timur. Sebelum kita berpisah, saya juga ingin mengucapkan terima kasih pada Stefanus Hami yang sudah memberikan kain vintage dari Timor. Dan juga kepada seluruh perajin, penenun yang selalu menyiapkan saya kain tradisional Indonesia. I love Indonesia! Selamat malam keluarga Indonesia! Kembali ke Timur! Semua setia.
bersamaku. Oh, ikutilah iramaku. Oh, berdendanglah bersamaku. Oh, ikutilah iramaku. Oh, berdendanglah bersamaku. Oh, menarilah denganku.